Mawrth yma, ar 15 Ebrill, fe fydda i yn mentro am y gogledd mwyn zipio ar hyd lethrau Blaenau Ffestiniog. I godi arian i apêl undeb yr annibynwyr Cymraeg i Fadagascar. Felly, os oes want yno chi i noddi, mae'n groeso chi wneud. Mae gen i dudalen Just Giving ar fy nhudalen Facebook, neu gallwch chi gysylltu â Thi John Penri. Fe fydd yr ymdrech yma'n rhan o ymdrech yr ofalaeth yma yng Nghaerfyrddin i godi arian i'r apêl arbennig hon. Ac hefyd, dwi'n dathlu pen-blwydd arbennig ar Sul y Pasg. Sai dda gen i ddweud bod fi'n 11 eto, ond mi ychydig bach yn hŷn y hynny. Felly rhwng y dathlu a rhwng yr apêl a Gwyl y Pasg, o'n i'n meddwl bod hi'n gyfle da i osod yr herfach yma i fi'n hunan. Ac diolch i bawb sydd eisiau wedi cefnogi, a mae'n gyfle i wneud eto os ych chi'n dymuno.